ìjọ kan là á joyin níjọ́ kan là á jádùn níjọ́ kan là ó sùn ta ò ní jí tá máa lòdì gbére ògògó ọmọ kú lóde ó di gbére ó dárìnà kò ìpàdé dojú àlá ó jí bẹ́ni bá ń jọ ni bèèyàn bá ń jọyàn olóore lọ kò mọ̀ pọ́n mi ò kẹrù tòdò olóore lọ ògògó ọmọ kú lódò bóde ló kílé ó dáná béèrè nà ó bá mi kí ọ̀gá mi Prince Muideen Aládé Arúmọ̀ràn. ibẹ̀ náà tẹ́ wọn sí àwọn náà wà níwájú àwọn aláàfáà. Òmògògó Táíwò lọ ikú yóò mọ̀ dóró ikú gba gbóńdó lọ́wọ́ ajá ikú gba kíkàn lọ́wọ́ àgbò ikú tó pa Táíwò Àsánì Ògògó ikú ọ̀hún ò sí dáa.